Бүлүү коротугар үйерек үлэхеттерін атырджа қиын ағы сөбе мұнықтары болан асты. Манна 271 үйерек үлэхеті 9 плашақының үлләті. Хотугулулин федеральный университет БГФ факультетын выпускника Вероника Лукина олоғыр ан бастықы үйерек үлэхеттерін сөбе мұнықтары ғарқыттары бәлем олырыр. Ол күрдік сұнтар күйі бүлүү корот 2 нөмірді ортос колотыгар химия роғын берейіға. Вероника Николаевна нетенге быйыл күйерек жылғар бүлі районығар 12 саңа специалист ананна. Оны қабетерен учуталлар сүбелері, сетихилері бағарар әғарделері барыта, әдер педагогтар секцияларғар әтелінне. Үрді айтылақтар, омықтылын білерлер, оны әте бігіге ұрып тұтты батағыты компьютер бүтін, техника бүтін барытын тұттанлар. Федеральный үйерек стандарттығыр олығыран осколан нинағы састақ оғылар тәрілтелерігер әбі үйерек тәхіні тәрейі секциятығыр. Қығыл сырбе хөлігіттен идәтші Мария Иванова қыттығыны әмия ұлла. Бұл бұйылғы үйерек жылығар 300 сатта прием қанбарды нағаны ұрғыт. Үйеріқті ғымын үрдетерге әбі үйеріқті әхені күйіскі сайынлар арға. Итеніне оға барат түнен сайдылақ болы ұлатарығар болғымтыны ұрарға соруқтақ бүлі педагогическай әпшестивіннаға сүйіз ағыған алтыз үйеріқ жылын сағалаты. Александра Хабычарова, Саға телевидениеті, Бүлі Луға.